Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi, jumpa lagi di channel CGE TV. Oke guys, apa kabar kalian? Semoga hari ini kalian dalam keadaan sehat walafiat, selalu dimudahkan segala urusan dan selalu diberikan rezeki yang melimpah. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, hari ini ya seperti biasa aku akan mereaksi satu video, nah, apalagi kalau bukan masalah pekerja asing yang ada di Malaysia nih, karena untuk saat ini sangat-sangat viral, sangat-sangat menjadi perbincangan orang banyak, orang ramai, khususnya yang ada di Malaysia ini. Dan untuk kali ini aku akan mereaksi satu video Ustadz dari Malaysia yang menginterview warga asal Myanmar, Rohingya. Jadi warga Rohingya ini menjadi toke sewa lori, kemudian beliau ini tidak berani untuk membawa lori sendiri, tapi membayar gaji kepada warga tempatan. Oke, apa videonya? Kita simak saja. Oke. Sini, usulan dulu sini. Berapa lama? Saya sini saja saya Malaysia. Malaysia. Masuk melalui laut. Kapal mai. Bayar berapa? Oke, jadi warga asing dari Rohingya ini masuk melalui laut, guys. Oke, kita lanjut. Apa you lihat? Free ke masuk? kita lari Mana ada Free. free sini? You bayar berapa tekong sana? ya tak nak bayarnya kita dapat Itu tekong. 2010. Itu lebih Sudah banyak. 13 tahun. Sini semabuk you duduk 6 tahun. Bermakna lagi 7 tahun you duduk mana? kita tel tanah 2 ton Ha. lagi itu atas ini utara Semua 10 tahun. 13 tahun dia duduk sini. Dia ada lori. Oke, orang ini sudah duduk di Malaysia, sudah tinggal di Malaysia 13 tahun. Wow, tapi dia ada lori sewa, guys. Jadi sudah sangat-sangat lama, 13 tahun tinggal di Malaysia. Oke, kita lanjut. Wah, lori sewa you sewa. Dia lori sewa buat besi buruk. Betul Sen? Beritahu lah. Betul. Ambil sewa besi buruk. Dia kena cari makan. Dia ada kerja besi buruk. Tapi saya nak bagi tahu yang bestnya apa? You bayar gaji sama Malaysia punya orang. Betul Sen? Sebab dia tahu dia tak boleh bawa lori. Kalau bawa lori jadi masalah. Ni dia pun ikut kita punya undang-undang juga. Dia tak boleh bawa lori. Tapi dia ada connection menjaga besi buruk Sen, menjaga besi buruk, dan dia bayar kepada Malaysia punya orang Malaysia lah. Oke, jadi warga Rohingya ini tidak berani membawa lori sendiri karena dia tahu undang-undang warga asing tidak diperbolehkan, apalagi kalau tidak mempunyai lisensi. Jadi dia ini mempekerjakan warga tempatan. Jadi warga tempatan ini disuruh membawa lori dan dibayar per harinya 100 ringgit, guys. Jadi dia ini tahu undang-undang memang tidak diperbolehkan warga asing untuk membawa lori sendiri, apalagi tanpa lisensi, guys. Jadi oke lah, kalau macam ini kayak gini memang nggak melanggar aturan ataupun nggak melanggar undang-undang. Jadi sangat-sangat bijak, hanya mempekerjakan, dia memang jadi toke, mempekerjakan orang tempatan dan membayar gaji orang tempatan tersebut 100 ringgit per hari, dan dia mempunyai kunci dengan besi buruk. Jadi dia sewa lori saja dan mempekerjakan warga tempatan. Dia tidak berani membawa lori sendiri, guys. Oke, kita lanjut. 1 hari RM100, 100 ringgit, satu hari RM100 untuk bawa besi buruk ni pergi jual. Betul Sen? Betul. Dia sebab dia suka duduk sini, dia bagi tahu dekat kita sebab satu dia boleh jaga agama. Sebab sini negara kita, negara Malaysia ni adalah negara umat Islam, majoriti umat Islam, negara Islam, agama persekutuan agama Islam, amalkan agama senang. Betul Sen? Sebab itu dia suka duduk Malaysia, dan dia ada plan untuk pergi negara lain. Tak ada plan. Ini ikhlas, tengok dia cakap dalam nada yang ikhlas, kita bagi tahu. Tak ada plan pergi mana-mana. Dia ada apply pergi third country ke apa, tak ada. Tak ada, memang. Oke, jadi Ustadz ini tanya ada plan tak ataupun ada keinginan pindah dari negara Malaysia ke negara lain. Tapi abang nih
tidak ada niat untuk pindah negara lain selain Malaysia. Dan dia sudah ada istri, ada anak, jadi dia ingin tetap tinggal di Malaysia, guys. Oke, kita lanjut. Duduk sini terus. Anak-anak ada berapa orang, Sen? Anak 5 orang. Besar umur berapa, Sen? Besar umur 10 tahun. Kahwin perempuan mana? Rohingya perempuan juga. Dia ada 5. Oke, dia ada 5 anak. Anak yang pertama 10 tahun dan anak yang kedua 8 tahun. Jadi oke lah, kita lanjut lah. Orang anak nombor 1 10 tahun, nombor 2 Sen. Nombor 2 8 tahun, nombor 3 Sen. 7 6 Tahun sekali. 8 bulan. Okey, 5 anak. Tahun sekali. Tak nak plan nak pergi mana-mana. Ini realiti saya nak bagi tahu. Realiti untuk etnik pelarian Rohingya yang ada dalam negara kita. Ni jumpa 13 tahun duduk Malaysia ni satu jangka masa bagi saya yang pendek, ya. Ada saya jumpa 43 tahun Rohingya yang di Malaysia berkahwin sini, ada anak di sini, ada cucu di sini, ada menantu di sini, cukup ramai. Dan ini saya nak bagi tahu bahawa kita perlu lihat ke depan bahawa dia orang memang tidak ada perancangan untuk ke negara ketiga. Okey, saya bagi tahu apa teknik dan kaedah untuk membatasi mereka untuk ke negara ketiga apa dia. Katalah dia apply untuk nak ke negara ketiga, semasa dia ambil kad UNHCR dia seorang. Selepas tu dia jadi 2 orang. Bila panggil UNHCR nak hantar dia ke negara ketiga, dulu seorang. Selepas tu 2 orang kan. Bila kahwin dia tak nak hantar lagi, betul tak? Dia tak hantar. Selepas tu mai pula. Ada anak 1, ada anak 2. Bermakna setiap kali dia akan renew sebab tu berbelas tahun. Dan saya minta perkara ni kena lihat sebagai satu isu bagaimana untuk segera mengatasi melibatkan pelarian etnik Rohingya. Win-win situation. Dia orang jangan menyusahkan rakyat kita. Dia orang boleh duduk dalam negara kita. Dia orang boleh ikut apa yang ditetapkan oleh undang-undang. Dan saya nak bagi tahu Oke. Jadi yang bisa kita tangkap, bisa kita simpulkan bahwa memang undang-undang negara Malaysia tidak memperbolehkan semua etnik pelarian dari luar negara, Rohingya apa, tidak diperbolehkan berniaga, tidak diperbolehkan membawa kendaraan sendiri. Ya mungkin lesson nggak ada, jadi itu memang tidak diperbolehkan, guys. Jadi orang ini sangat-sangat bijak. Dia ada satu bisnis, ada satu perniagaan besi buruk, tapi dia tidak membawa lori sendiri, tapi dia memperkerjakan orang tempatan. Jadi istilahnya dia toke, tapi dia memperkerjakan orang tempatan dan membayar gaji per hari 100 ringgit. Jadi dia tidak mau melanggar aturan, dia tak mau melanggar undang-undang. Jadi dia semua tahu apa yang tidak diperbolehkan dan apa yang diperbolehkan. Jadi orang ini sangat-sangat bijak. Memang ini patut dicontoh, karena orang luar memang tidak diperbolehkan untuk berniaga, berjualan di Malaysia, apalagi mereka tanpa dokumen pati. Nah itu memang sangat-sangat dipermasalahkan. Jadi intinya orang tempatan, orang Malaysia ini memang kalau kita ataupun kami masuk ke Malaysia menggunakan dokumen yang sah, ada bekerja, memang tidak dipermasalahkan. Cuma yang mereka mempermasalahkan ini adalah pendatang asing tanpa izin, masuk secara menyelundup, sembunyi-sembunyi, ikut lorong tikus, berjualan di sini, berniaga di sini, bisnis di sini tanpa menggunakan lesen ataupun izin yang sudah ditentukan. Jadi aku harap kita semua sadar, kita ini masuk Malaysia, mencari rezeki di Malaysia, kita harus mengikuti undang-undang yang telah ditentukan, guys. Jadi aku harap tidak lagi kesalahpahaman. Semuanya biar ya intinya tidak saling mengolok-olok, saling caci maki. Di ya next time kita akan bahas lagi apa yang viral di Malaysia ini, khususnya masalah pekerja asing, guys. Oke, itu saja reaksi hari ini, dan semoga ini menjadi satu pengajaran buat kita, khususnya pendatang asing. Seperti saya pun pendatang asing, tapi saya ada dokumen. Saya tidak pernah berniaga ataupun itu, memang saya sudah tahu itu memang tidak diperbolehkan oleh undang-undang di Malaysia. Oke, itu saja, dan jumpa lagi di video reaksi berikutnya. Oke, akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam teror.